Hais nyob zoo txhua leej txhua tus na, leej twg los lawm no ces los koom nrog sas yom. Tseg ntev ntau hnub kuv tsis los koom peb txhua leej txhua tus na, txhua tus ho los koom kuv thiab na yom. Hais nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo txhua leej txhua tus yom. Leej twg los lawm no ces hais nyob zoo thiab los koom nrog sas yaj na yom. Nrog sas yog los pab peb txhua leej txhua tus los saib koob saib hmoov. Leej twg xav saib koob hmoov rau nws txoj kev hlub los yog rau nej txhua tus na yom. Nyob zoo na, nyob zoo txhua txhua tus yom, nyob zoo rau txhua leej txhua tus na, leej twg los lawm ces hais nyob zoo thiab los pab share rau nrog sas qhov live no mus rau sawv daws yom. Nrog sas tseg ntau ntau lub hlis tsis los nyob live koom saib koob hmoov rau nej txhua tus lawm, los thov zam txim pub rau nrog sas thiab yom. Leej twg los lawm ces hais nyob zoo na. Nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus na, leej twg los lawm ces hais nyob zoo no yom, los tseg ib zaug ob zaug rau nrog sas qhov live no thiab leej twg xav saib koob saib hmoov los yog saib yam twg no ces ho los koom nrog sas thiab, los yog leej twg xav tua tias tiv thaiv no los kuj los thiab na yom. Ib yam li kuv qhia tseeb rau nej hais tias kuv tsis yog tias saib mus rau ntawm xyab ntawv lawm no ces kuv qhia rau nej hais tias kuv los saib rau ntawm kuv txoj kev ncaj ncees mus rau ntawm niam Nkauj Ntsuab Txiv Nraug Nab los pab. Nws yog ib tug uas los tuav peb txoj hau kev nrhiav peb txoj kev lag luam xwb. Leej twg ntseeg siab thiab tsis ntseeg los nyob rau ntawm txhua leej txhua tus. Yog tias koj yog ib tug tuab neeg, koj yog ib tug uas los saib koob hmoov lawm, lawv tsis ntseeg koj tab sis koj lub siab ruaj khov, koj yog tus saib leej thiab tsis leej los koj yog tus pom tus paub na yom. Ces nyob rau ntawm peb txhua tus ntawm txoj kev ntseeg, ces nyob rau ntawm peb txhua tus txoj kev xav, saib leej twg xav saib tsis saib los nyob rau ntawm txhua tus xwb na. Yog leej twg los lawm no ces los pab kuv like kuv share thiab los koom los nug, xws li tias kuv qhia rau nej hais tias kuv yuav qhia me ntsis txog ntawm kuv lub pov uas yog lub pov niam Nkauj Ntsuab Txiv Nraug Nab los pab kuv, nws tau yam dab tsi, nws los kho kuv yam dab tsi thiaj li tau na yom. Nyob zoo txhua leej txhua tus na, leej twg los lawm ces hais nyob zoo thiab na yom. Nyob zoo tij laug, nyob zoo rau tus tij laug Nyuj yom, nyob zoo rau neb txhua leej txhua tus na. Nyob zoo, nyob zoo rau sij hawm no. Nyob zoo npawg, thov koj saib kuv na. Tau kawg na, leej twg los lawm ces hais nyob zoo yom. Nuj Ntsaim los yog dab tsi ntawd na yom, los lawm ces hais nyob zoo thiab. Los lawm ces los sau npe sau xeem. Leej twg xav saib ces los sau npe sau xeem sau qhov teeb meem los kuv thiaj sab laib rau neb txhua tus na. Yog hais tias nej hais nyob zoo ces kuv zoo siab txais tos neb txhua tus thiab. Es leej twg xav los saib no ces sau koj lub npe lub xeem, sau koj qhov teeb meem tag. Xws li kuv qhia rau nej hais tias yog nej sau hais tias nej lub npe lub xeem tag, nej qhov teeb meem nej saib xws li hais tias yog nej saib txog nej kev khwv nyiaj khwv txiaj no los nej kuj sau nej qhov kev khwv nyiaj khwv txiaj ntawd los yog saib rau nej yam lag luam twg ces nej sau rau qhov ntawd. Kuv saib thiab leej saib thiab tawm tseeb meej rau nej na. Los yog hais tias nej sau npe sau xeem xwb los yog nej sau qhov teeb meem xwb, nej tsis sau npe sau xeem ces kuv yuav saib tsis tau rau nej thiab no na yom. Muaj dab tsi os? Nyob zoo, kuv tseem nyob laij ib me ntsis pliag tso. Sij hawm dhau mus, koj pab saib seb kuv tus hluas nraug kuv tus hluas nraug niam qhuav ntsib no, nws puas yog kuv tus hlub os? Kuv hu ua Maiv Xeem Vwj. Nyob zoo rau Maiv Xeem Vwj na yom. Thov koob cov hmoov pab rau Maiv Xeem Vwj. Kuv yuav los saib rau neb saib yog tim li cas na yom. Yuav yog tim li cas nej saib puas yog txij yog nkawm na yom. Thiab sau koj tus uas Maiv Xeem Vwj na, sau koj tus hluas nraug uas tam sim koj pom no, tam sim koj ntsib no nws lub npe lub xeem kiag los na, es kuv thiaj saib tau os. Ho yog hais tias kuv saib rau koj xwb no ces yeej tau kawg thiab yom, tab sis kuv muab nws txoj koob txoj hmoo, nws lub npe thiab nws tuav koob tuav hmoov rau ntaim niam nkauj ntsuab txiv nraug nab saib, nws puas yuav los tuav saib, nws puas saib puas yog ntawm txij nkawm na. Ho yog tias koj tias saib ntawm koj tus kheej, koj ntsib tau tus hluas nraug no xwb es koj nyiam thiab hlub nws heev, saib nws puas yog koj txij nkawm no los kuv mam saib tau rau koj na yom. Hais nyob zoo txhua leej txhua tus na, cov uas los tom qab yuav los koom nrog saib qhov live no los pab kuv like kuv share thiab. Yog leej twg xav saib koob hmoov los sau npe sau xeem sau qhov teeb meem los ntawm no nrog sau, txaus siab txawm tos nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua na. Hais txog niam nkauj ntsuab txiv nraug nab hauv tshuaj koob muaj tshua yuav thov koj los saib koob saib hmoov pab dawb rau txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Ua tsaug rau koj tuav nkaus lawv txoj koob txoj hmoov, koj yuav pab saib kom tseeb tuav kom tseeb, saib kom tseeb tuav kom yog. Ua tsaug rau koj hnub no kev txij kev nkawm, kev hluas nkauj hluas nraug, kev khwv nyiaj kev txiaj kev lag luam zoo tso koj tus pom tus paub tus tuav saib xyuas. Ua tsaug rau koj niam nkauj ntsuab peb txhiab xyoo uas yog hauv tshuaj kev hlub kev ncaj ncees, zoo siab txais tos koj niam pog txiv pog, niam tshuaj txiv tshuaj, niam nkauj saib koob txiv nraug saib hmoov. Ua tsaug rau nej yuav los tuav nkaus kuv txoj koob txoj hmoov, yuav los saib pub dawb rau lawv. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus yuav los koom nrog rau kuv sij hawm no. Hais txog niam nkauj ntsuab txiv nraug nab hauv tshuaj koob muaj tshua, yog li kuv xav saib rau Maiv Xeem Vwj no nws txoj koob txoj hmoov ntawm nws tus kheej. Yog li kuv xav tuav nws txoj koob txoj hmoov ntawm nws no, yog li kuv xav paub txog ntawm nws tus hluas nraug no puas yog nws txij nws nkawm, yog hais ob tsis yog hais ib. Tuam Xeem Thoj no los? Kuv mam saib na, saib rau Tuam Xeem Thoj thiab Maiv Xeem Vwj na. Tseeb me tiag niam nkauj ntsuab txiv nraug nab hauv tshuaj koob muaj tshua ib txhiab xyoo. Nyob li Tuam Xeem Vwj no nws kuj yog ntawm txij ntawm nkawm thiab puas yog, yog hais ob tsis yog hais ib. Lawv qhov nws sib paub no xwb, yog li lawv puas yuav sib yuav tau, sib yuav tau hais ob tsis tau hais ib. Yog li niam poj siab txiv poj ntswg, niam yeej koob txiv yeej huas, yog li qhov tseeb tiag ntawm kuv tus kheej kuv xav tuav nkaus rau Maiv Xeem Vwj no. Qhov ib hais txog nws kab tib khwv nyiaj khwv kub puas vog tau, vog tau hais ob tsis vog tau hais ib. Nyob rau ntawm tus txiv no nws kab tib khwv nyiaj khwv kub puas vog tau thiab, vog tau hais ob tsis vog tau hais ib. Nkawd puas muaj tias tshem kev hlub los yog tias thaiv kev txij kev nkawm, muaj ho tsis muaj koj qhia. Tus txiv. Puas muaj tias thaiv mob kev nkeeg, muaj hais ob tsis muaj hais ib. Puas muaj tias rub koob rub hmoov, tias rub nyiaj rub txiaj, yog muaj hais ob tsis muaj hais ib. Hnub no nkawd yog nkawd sib yuav tau no nkawd lub neej puas yuav muaj ib nqav nto ntuj ib npluaj nto ntsis, puas muaj, muaj hais ob tsis muaj hais ib. Zoo siab txais tos rau Maiv Xeem Hawj thiab Maiv Xeem Vwj thiab Maiv Xeem Vwj thiab Tuam Xeem Thoj yom. Hnub no kuv qhia rau nej txoj kev uas yog nej sib ntsib ntawm no. Kuv qhia rau koj hais tias nyob rau ntawm koj txoj kev hlub no ces nej yeej sib sau los ua neej yeej tau kawg thiab no no yom. Nej yeej los sib sau ua neej los yeej tau kawg thiab, tab sis nej tsis tau los sib tham ntau ces tej zaum tag xyoo no los yog tsib rau hli no mus rau xya yim hli tej ntawd nej kuj xav sib yuav los yeej tau na. Vim rau qhov tias nej sib ntsib xwb no na yom. Qhov tseeb ntawm koj tus hluas nraug hu ua Tuam Xeem Thoj ntawm no thiab koj nej yog daim ntawv keeb puj txwm niam Saub txiv Saub tso los rau nej, niam Nkauj Kab Yeeb los txis nej ua txij ua nkawm na yom, ces nej kuj los sib yuav sib sau ua neej los yeej tau tshaj plaws na. Ces qhia rau koj hais tias yog tias koj xav tau kev pab los yog xav tau kev lag luam zoo no ces kuv mam pab koj ntxiv. Yog hais tias koj tsis xav tau los xij, nyob rau ntawm koj txoj koob txoj hmoo nws yeej zoo heev rau koj, kom txoj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los yeej tsis muaj dab tsi cuam tshuam koj txoj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj. Koj txoj kev txij nkawm nws kuj yog txoj kev txij nkawm zoo rau koj thiab no na yom. Ces yog hais tias koj xav tau kev pab los mam li Messenger tuaj nug rau sa na. Yog tau hnov lawm no ces ho ua ib lo lus ua tsaug tuaj rau nrauj sa na yom. Vim rau qhov tias kuv zoo siab txais tos koj heev li vim koj yog ib tug uas kuv saib zoo heev, vim yog hais tias koj kaj tiaj khwv nyiaj khwv kub los yeej tsis muaj vos tog na yom, ho yog txoj kev tiv thaiv nyiaj txiag los yeej tsis muaj thiab. Koj kev txij nkawm los kuj zoo rau koj, ho koj txoj kev ua kev hlub los yeej ruaj khov rau koj, ho yog koj txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj nws yeej tsis muaj dab tsi feem cuam los tiv thaiv koj txoj hau kev. Ces kuv zoo siab heev li na yom, ces leej twg xav saib ces los message tau na, los nug tau na. Nyob zoo os, nyob zoo rau tus muam na yom, nyob zoo rau tus muam na, nyob zoo rau tus muam hu ua dab tsi Hu Doo na yom, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Kuv xav qhia rau nej txhua tus hais tias nyob rau ntawm txhua tus txoj kev ntseeg ntawm lub pov deem nkauj ntsuab txiv nraug na, kuv qhia tseeb tseeb meej rau nej hais tias ntawm lub pov hauv tshuaj kev hlub ntawm no nws yog ib hauv tshuaj tiaj tiaj li. Tsuas yog nyob rau ntawm nej txhua tus txoj kev xav nej tsis nkag siab tsis to taub txog nws xwb nej thiaj tsis paub siv nws. Yog vim li cas kuv piav txog lub pov hauv tshuaj kev hlub ntawm no qhia me ntsis hauv paus rau nej mus txog rau qhov ntsis nws pab tau koj yam dab tsi thaum koj sawm nws los ua koj tug, sawm los ua koj li. Ua tsaug tij laug, ua tsaug na, zoo siab rau koj lub sij hawm dhau mus yom. Zoo siab txais tos koj txoj koob txoj hmoo hnub no koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm thiab na yom. Yog hais tias hais mus txog rau koj txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj no ces kuv tsis tau saib mus txog na, ho yog saib txog koj txoj kev uas kev hlub ntawd no ces kuv saib koj txoj kev hlub ruaj khov heev zoo rau koj na. Ces kuv yuav piav txog lub pov niam nkauj ntsuab txiv nraug nab ntawm no ib me ntsis los rau nej. Lub hom phiaj ntawm tus tshuaj no nws yog ib tug tshuaj ntsuab xwb, nws tsis yog ib yam dab tsi. Nws yog ib tug tshuaj ntsuab xwb, tab sis tus tshuaj no kuv muab qhia rau nej txhua tus hais tias tsis yog nyob rau peb teb chaws xwb thiaj muaj na. Nyob rau peb teb chaws tsis muaj li os. Nyob rau kuv qhia tseeb tseeb rau nej hais tias kuv kuj yog muab rau sab Nyab Laj teb no tsis muaj kiag li. Nyob rau sab Nyab Laj teb no kuv nrhiav txhua qhov txhua chaw kuv xav tias ntshai tej zaum yog nws yog ib txoj hmab txoj ntoo xwb, nyob thoob ntiaj teb yeej muaj, tab sis qhov tseeb tiag tsis yog tias tsob tshuaj hmab tshuaj ntoo ntawm no tsis muaj nyob rau Nyab Laj teb. Tseem ceeb tshaj plaws kuv twb mus txog ntawm kuv tus niam laus ntawd, nws coj kuv mus ncig rau ntawm lub thaj tsam uas lub chaw nws muab cov pov niam nkauj ntsuab ntawm no los na. Nws muab rau ntawm ib koos tsua, nws muab rau ntawm ib koos tsua, nej sau kiag na. Nej sau kuv tus niam laus ntawd, tej zaum nej kuj paub thiab na yom. Nej sau kiag kuv tus niam laus ntawd lub npe hu ua Paj Nag Xeem Kwm na yom, nws tus YouTube Paj Nag Kwm. Nej sau kiag qhov ntawd mus saib, nej saib nws lawv mus muab na yom. Ces lawv coj kuv mus muab, ces kuv qhia tseeb tseeb rau nej hais tias ntawm nws, ntawm lub kis tsua koos tsua ntawd nws muaj ib lub xwm yees nyob rau ntawm lub pob zeb na, nws kev xeeb teb xeeb raug, nws tuaj ib tsob tshuaj ntawd tab sis lawv muab tag lawm na yom. Lawv muab tag lawm ces nyob rau ntawm lub kis tsua los yog lub koos zeb koos tsua ntawd nws muaj ib lub qhov chaw loj nkaus li lub pov niam nkauj ntsuab no na. Lub no nws yog lub loj na ces nws muaj li ib koos ib lub qhov chaw, yog qhov chaw txawb rau ntawm lub pov niam nkauj ntsuab na yom. Nyob rau ntawd ces lawv mus lawv hlawv xyab hlawv ntawv thiab lawv teev hawm rau qhov ntawd ntau tshaj plaws li na. Ces kuv qhia rau nej tias thaum lawv mus muab xwb, Ces lawv peb leeg muab thiab plaub leeg xwb, lawv mus muaj ib khub ib khub xwb na. Ib khub ib khub xwb lawv thiaj muab tau. Ho yog tias ob tug poj niam los yog ob tug txiv neej mus muab ces muab tsis tau na. Vim rau qhov tias qhov ntawd nws tus niam nkauj ntsuab txiv nraug nab lub hwj chim loj heev li, nws tsis pub rau nej. Luag hais tias pom kev hlub, pom niam nkauj ntsuab txoj kev hlub ces nws yog peb txhiab xyoo. Ces qhia tseeb meej rau nej hais tias lub koom tsuas ntawd nws yog ib lub koom tsuas loj loj thiab nws yog lub chaw uas niam nkauj ntsuab tsim tseg rau sab Nplog teb na yom, tsim tseg rau nws teem caij teem sij teem hawm, txog caij lawv muab, lawv txog caij muab lawv mam qhia. Ib yam li kuv qhia rau nej hais tias txog caij muab lawm, txog caij teev hawm ces niam nkauj ntsuab txiv nraug nab cia li qhia tias txog sij hawm koj yuav los coj kuv los sam hwm koj tej paj teeb ciab teeb tswm paj hmab paj ntoo lawm. Kuv ntseeg siab tau hais tias yog lawm tiag tiag na, ces kuv qhia rau nej kuv twb pom lawm kiag. Kuv ntseeg siab tshaj plaws li. Lub hauv paus ces nws yog los rau sab Nplog teb lub zos Nab Nthuab Laj Npab Npas ntawd los na. Ces kuv qhia rau nej hais tias nws yog ib tug tshuaj uas los pov hwm rau peb sab ntsuj plig, pov hwm rau peb kev lag luam, pov hwm rau peb kev txij kev nkawm. Nws tsom kwm rau peb txoj kev uas mus ua lag ua luam, ua liaj ua teb, ua noj ua haus. Nws tseem nrhiav txoj hau kev pab rau peb nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, yuav mus ua ces lag luam thiaj tau nyiaj tau txiaj, tau noj tau haus. Nws yog ib lub pov uas muaj hwj chim, nws yog ib lub uas saib leej tshaj plaws. Kuv qhia rau nej, kuv yog tus uas thawj tug siv lub no no ces kuv hais rau nej na, thaum kuv yuav kiag rau hauv ntawm kuv tus niam laus Paj Nag Xwm Kwm ntawd los, kuv xam maj qhia rau nej paub hais tias kuv poob kiag ib teg nyiaj nws yog 38,000 los yog 35,000 tej ntawd, tag nrho nqe tsheb huv tub si mus ces nto twb xav muaj 40,000 lawm na yom. Ces kuv tau kiag los, vim yog li cas? Vim yog kuv twb pom ua ntej lawm thiab kuv tus ntsuj duab ntsuj plig twb mus pom mus ntsib lawm, ces kuv thiaj li los tau lub no los mus pab rau kuv. Qhov thib ib, nws pab tau kuv ntaim kuv sab ntsuj plig yog vim li cas? Kuv muaj mob muaj nkeeg, nws pab tau kuv saib tau kuam neeb kuam yaig zoo heev li kuv zoo lawm. Txawm tias koj mus poob plig rau nruab dej nruab nqhuab, mus rau nruab zoov nruab tsuag, los nws kuj tus yim mus saib tau koj, nws mus pab tau koj. Kuv zoo siab txog tau qhov uas kuv muaj mob muaj nkeeg kuv zoo lawm. Qhov thib ob mus txog rau ntawm kuv lub sab pob ntseg, sab pob ntseg sab xis ntawm no nws yog ib qho uas mob tseem ceeb tshaj plaws thaum kuv tshwm plaws thaum uas kuv muaj 6 xyoo los txog niaj hnub nim no. Kuv mob tau 20 tawm lub xyoo ua ib yam li kuv hais, kuv lub ntsiag rag ntawm no nws yog ib lub uas mob hnyav heev, muab tshuaj txog ncaij ntuj nag nws los mob ib zaug, txog ncaij ntuj qhuav nws mob ib zaug. Kuv nrhiav txhua qhov txhua chaw, kuv nrhiav qab roob hauv roob txhua qhov, yam tshuaj ntsuab tshuaj hmoob, tshuaj iab tshuaj daws coj los kho yeej tsis zoo kiag li. Kuv coj mus rau tsev hauj maum, kuv coj mus rau tsev hauj maum, kuv coj mus kho, nws tsuas zoo li ib ntus xws li 15 hnub tej ntawd nws rov qab mob tuaj lawm. Kuv tag kev cia siab, kuv coj mus rau hauj maum, hauj maum los yog kws khu mob los yog cov kws kho mob ntawd, thawj kho mob ntawd, lawv tseem yuav hais rau kuv hais tias yog kuv txaus siab, yog kuv txaus siab es kuv yuav muab kuv lub pob ntseg no los yog lub qhov ntsej no coj los phua mus, lawv sua cov nqaij mob ntawd pov tseg es thiaj li zoo. Kuv xav tias li ntawd es ua cas ib lub qhov ntsej xwb cas lawv yuav sua tau, es lawv yuav phua tau li ntawd tsam ces kuv tsis zoo nraug lawm, kuv tsis nyiam thiab. Vim yog kuv txoj hmoo los tim tav li ntawd ces kuv txaus siab los rig mob rig nkeeg. Txij thaum kuv paub lub pov niam nkauj ntsuab no, no ces ua cas kuv ntsia los, kuv ntsia los kuv tus kheej txawv lawm zuj zus, hloov pauv lawm zuj zus, nyiaj txiag kuv nrhiav tau zuj zus, kuv lub qhov ntsej cia li zoo hlo tsis mob lawm. Nws yeej tsis mob li lawm na, nws yeej kaj siab lug lawm xwb. Yog vim li cas? Nyob rau peb sab Nyab Laj teb ntawm no, lawv muaj coob leej ntau tus siv, lawv hais tias lub pov niam nkauj ntsuab ntawm no nws yog siv mus rau muaj mob muaj nkeeg, es lawv twb vwm vwm vwm, lawv twb muaj mob lawm, es lawv twb tsis xav tau lub pov no los pab los pov hwm rau lawv lawm, es twb tsis yog pov hwm rau lawv lub neej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es lawv tseem los nrhiav teeb meem rau lawv thiab no na yom. Yog vim li cas lub pov niam nkauj ntsuab txiv nraug nab ntawm no, kuv qhia tseeb tseeb meej rau nej, Txawm tias nej tau coj los nyob rau sab Nyab Laj teb no nej xav tias nej mus nrhiav tau es nej coj los es nws yuav ua tau li ntawd no los? Yeej tsis tau kiag li na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua na. Yog nej yuav nej lub pov twg nyob rau ntawm tus niam laus twg xws li nyob rau ntawm sab Nplog teb, niam laus Pab Nag, niam laus Kab Zuag, niam laus Nkauj Hli, nyob rau ntawm lawv caj ceg no lawv yog tub ceg los xwb na, lawv los tub ceg los xwb. Yog nej yuav rau ntawm leej twg no ces nej cia li siv raws lawv qhia thiab siv raws li lawv pom zoo, nej thiaj li tau txais koob txais hmoov zoo rau tom ntej. Ho yog nej hais tias, yog tias kuv yuav tau los lawm es kuv yuav coj mus nrhiav dua hmab tshiab, nrhiav dua tshiab es kuv thiaj li coj los muag nyiaj, pauv nyiaj, ntxias nyiaj. Qhov tseeb tseeb tshaj plaws kuv hais rau nej li no na, yog leej twg txhaum cai, leej twg yuav ib yam piv xam hais tias nej yuav kiag ib lub ntawm kuv mus lawm, es nej cia li mus nrhiav xws li tus tshuaj zoo thiab ib yam nkaus thiab, es nej xav tias yog lawm. Hais nyob zoo txhua leej txhua tus los koom rau kuv thiab na, los pab kuv like kuv share thiab os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus yom. Ces kuv yeej hais ncaj ncees rau nej hais tias, nej txhob maj rawm mus nrhiav lwm txoj hmab txoj ntoo los cuam tshuam rau nej txoj hau kev na. Nej nrhiav li ntawd nej raug teeb meem muaj mob muaj nkeeg, muaj teeb meem loj, ces nej tus tswv uas muag cov tshuaj no rau nej nws yuav tsis lav rau nej. Nej ua li cas thaum nej yuav lub pov no mus, nej teev hawm tsis teev hawm nej tus tswv yeej paub na. Tus uas muag rau nej ntawd nws yeej paub tag nrho, tus uas siv tsis siv, thov tsis thov, nws yeej paub na. Piv xam ib yam tam sim no kuv muag rau nej lawm, nej tsis teev hawm los kuv nrog Sa Yaj yeej paub hais tias nej tsis teev hawm. Nej thov koob thov hmoov, nej tsis thov los kuv yeej paub lawm no na yom. Ces kuv yeej qhia ncaj ncaj li rau nej. Yog leej twg xav paub txog lub pov niam nkauj ntsuab ntawm no, lawv ua tso saum huab saum cua saum YouTube, lawv nim tshaj xo hais tias, cov tshuaj no nws yog ib cov tshuaj es nws muab cov tshuaj ntxhi coj los pleev, coj los pleev rau ntawm lub tshuaj no es nws muaj huab mas muaj xyub muaj xyw, es tus xyub tus xyw no tus ntsuj duab ntsuj plig ntawm no es yuav coj nej ntsib txoj kev txom nyem. Tsis tau muaj li ntawd na cov me phooj ywg na. Lub pov ntawm no nws lub npe tias pov niam nkauj ntsuab txiv nraug nab. Ces peb tsuas yog nws yog ib tug uas muaj koob muaj hmoov ces peb hu lub npe hu pov no xwb. Tab sis tseeb tseeb me ntawm lub pov no ces peb hais tias yog niam nkauj ntsuab txiv nraug nab. Niam nkauj ntsuab txiv nraug nab yog vim li cas? Vim yog nws yog ib tug niam nkauj ntsuab txiv nraug nab tiam tas dhau los peb txhiab xyoo ntawd los lawv tsis sib tau, lawv los cog lus rau lub ntuj thiab ntiaj teb, lawv los seem hwm rau ib txoj hmab txoj ntoo, es lawv yuav coj los qhia rau ib tsoom kwv tij neej tsa nyob rau thoob teb thoob chaw thoob ntiaj teb es kom lawv paub txog niam nkauj ntsuab txiv nraug nab txoj kev hlub, es yuav coj mus pab rau nej txoj kev hlub. Ib, nws tsis pab tau koj tus txiv xws li koj tus txiv tsis yib koj hais, koj saib tawm yam ub yam no xws li tias yog tsis yib koj hais, koj muaj lub tias thaiv kev txij nkawm, tias chob siab chob ntsws thiab tsis yib koj hais, koj saib tawm koj muab tua kiag mus lawm koj zoo ib txuas. Qhov thib ob, nej lub neej txoj kev sib cav sib ceg, yog nej saib tawm, piv xam tias yog nej lub qua tsev nyob tsis tau, nej lub qua tsev nws tsis zoo qua tsev, nws nyob tsis laib rau qhov chaw ntawd, es nws los cov nyom, nej tus looj los yog tus tim tswv teb xeeb teb xeeb chaw, nws tsis los kav rau nej lub qua tsev ntawd, tsis pub nej nyob ces nej nyob tsis tau no na yom. Ces kuv qhia tseeb tseeb me rau nej hais tias nws yeej saib tawm tag nrho. Yog nej ib tug twg raug kab mob kev nkeeg xws li mob rau sab ntsuj plig, diag taub hau, los yog mej poob plig lawm, nws twb tus yim mus saib tau huv tub si rau nej. Nws yeej tus yim saib tau tag nrho rau nej huv tub si. Ho hais txog rau ntawm lub pov nuav mus txog rau ntawm nej txoj kev lag luam xws li nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, qhov tseeb ntawm lub pov nuav no ces nws coj nej mus nrhiav lag luam. Hais txog ntawm ces lag luam nrhiav nyiaj mus rau pob nyiaj loj pob nyiaj me, nws yog ib co tshuaj li no xwb tab sis nws muaj hwj chim tiag na cov me phooj ywg na. Xws li kuv qhia rau nej hais tias kuv los muag khoom online nyob rau hauv live no. Xws li kuv qhia rau nej hais tias kuv muag xab npum nkauj zaj, Kuv mus xab mus nkauj zaj los yog lub team nkauj zaj ntawm no no ces kuv qhia rau nej los yog lub mas nab toog khas thooj xwb khe ntawm no no ces kuv qhia rau nej hais tias kuv saib koob hmoov haum lawm kuv thiaj yuav tau na, kuv thiaj ua tau mus na. Ho yog kuv lag luam kuv saib koob hmoov ua tsis tau ces niam Nkauj Ntsuab txiv nraug Nab peb txhiab xyoo tias koj tsis haum ces lag luam no koj ua tsis tau na. Kuv twb tau ua los lawm na cov me phooj ywg na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv ua tsis tau, qhov thib ib hais txog kuv cov tshuaj leej hwj, nws yog ib cov tshuaj leej hwj kws hauv koom ti, nws yog ib cov tshuaj nyob rau hauv koom ti mas nws yog tshuaj tseev hav na yom. Nws yog ib cov tshuaj leej hwj tseev hav. Nws yog ib cov tshuaj uas pab tau zoo heev tiag li, kuv caum kiag los kuv muag kiag. Tab sis kuv xav hais tias niam Nkauj Ntsuab txiv nraug Nab hais tias kuv tsis haum ntawd, kuv tsis haum nws los muag, ces kuv tsis ntseeg na yom. Kuv tsis ntseeg ces kuv cia li tias tej zaum niam Nkauj Ntsuab txiv nraug Nab los hais xwb, ces kuv ua tus caum mus los saib kuv muag puas poob. Niam Nkauj Ntsuab txiv nraug Nab hais rau kuv hais tias, kuv yog koj tus tswv na, kuv qhia rau koj muag tsis tau mas tsis tau na, yog koj muag tsis poob koj tsis lav koj tsis xav tias tim kuv yog tus tsis pab koj na. Niam Nkauj Ntsuab hais ncaj qhia rau kuv li ntawd na, ces kuv coj los kiag xwb. Ua cas kuv muag txwm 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 ob lub hlis nkaus xwb yeej tsis poob ib lub kiag kiag li. Qhov ni caum 10 lub kiag cov leej hwj cov tshuaj tiv tshav ntawd los na. Kuv caum kiag 10 lub los xwb, kuv muag tawm ob lub hlis yeej tsis poob ib nyuag lub kiag kiag tiag li na cov me phooj ywg na. Ces kuv xav tias ua cas nws yog cov tshuaj zoo thiab cas nws ho muag tsis poob. Ces kuv cia li muab zam ib yam li peb hais hauv koom ti, peb cia li muab muag zam zav xwb na yom, ces peb tsis tau peb tus kam lais los peb twb tsis tau peb tus cov nyiaj qub los thiab peb tsis poob nqe tsheb poob qhov nyiaj ntawd thiab. Peb tau tus nqe tsawg zog rau peb tsis poob tsis luv ntau xwb no na yom, peb tsis khev ntau zog xwb no na yom. Ces kuv thiaj li rov qab los saib koob hmoov txog ntawm xab npum nkauj zaj, thi nkauj zaj mas nab ntawm no no ces kuv cia li los saib haum lawm na. Haum kiag cov xab npum nkauj zaj ntawm no no ces kuv qhia rau nej hais tias nyob rau ntawm txhua leej txhua tug nyob rau ntawm qee leej qee tus, lawv txoj koob hmoov haum tsis haum kuv tsis paub, tab sis zoo li kuv txoj hmoov haum tshaj plaws. Tab sis kuv saib nyob rau hauv kooj los nyob rau saum huab saum cua no no peb cov kwv tij Hmoob uas lub kooj xab npum nkauj zaj muaj ib txhia twb tsis muag lawm na, ib txhia tsis muag lawm, tab sis kuv zoo siab txais tos kuv cov tshuaj no pab tau kuv zoo heev li. Ib, nws mus pab txog pob hiav, qhov ob nws pab rau koj lub ntsej muag, nws no rau koj lub ntsej muag, nws muab koj cov khib hnyiab, nws muab koj cov uas lub ntsej muag nkig nkig ntawd pawv mus, nws yuav rub koj lub ntsej muag nqaij mos tuaj, nws noo nws nog rau koj lub ntsej muag ntawd, ua rau koj cov nqaij hlav dawb mos tuaj. Thiab tsis tas li ntawd, nws mus tsim cov pob kab ntxau, kab ntxau, kab dej, kab txoom, kab laus tej ntawd, nws yuav pub rau koj tim tas rau koj, nws ua kom plawj mus tshwm mus na. Ho hais txog ntawm lub mas nab no ntawm no no ces kuv hais txog lub mas nab ntawm no na, nws yog ib lub uas mus pab rau koj xws li cov tib neeg muaj muaj pob hiav na, muaj muaj pob hiav es nws ho ua tsis tau pawv mus na yom. Nej saib nrog Sa li na, nrog Sa yeej tsis muaj pob hiav li na. Kuv tej pob hiav ploj lawm tab sis kuv yog ib tug tuab neeg mus ua noj ua haus, mus ua liaj ua teb xwb no ces kuv thiaj li tiv tshav xwb no ces kuv thiaj yog nws ho liab tawv zog lawm xwb no na yom. Ho hais txog ntawm pob kib hnyiab ne, kab txoom kab laus ne, kab ntxau, pob kua hnav tej ntawd nws yeej tsis muaj ib zaug li na. Nws tsuas yog tshwm plaws los ces kuv tha kiag ntxuav kiag pleev kiag xwb ces, o, tam sim no kuv twb siv lawm na, kuv siv niam Nkauj Ntsuab txiv nraug Nab los pab kho kuv sab ntsuj plig los tau, ho kuv siv tshuaj xab npum nkauj zaj los khi nkauj zaj los yog nws los pab rau kuv zoo heev li rau kuv tus kheej lawm. Lub mas nab ntawm no nws yog ib lub mas nab mus rau koj pab rau koj tim tav rau koj lub ntsej muag. Yog tias koj yog ib tug tuab neeg lub ntsej muag nkig nkig thiab muaj pob muaj hiav los yog koj lub ntsej muag tsis zoo nkauj, ces koj kav tsij los coos mus pab rau koj. Txiv neej siv yeej tau na, tsis yog hais tias yuav yog poj niam xwb thiaj siv tau na. Lub tshuaj no kuv yeej siv na, ces kuv qhia ncaj rau nej tias lub mas nab toog kag toog xwb khe no, no ces nws yog ib lub uas mus pab rau koj. Thaum koj muab pleev kiag koj lub ntsej muag ces koj tos li 15 nas this los yog 30 nas this ntawd koj tos nws qhuav. Nws qhuav na koj tiv kiag ntawm koj lub ntsej muag mus koj sim saib saib. Koj muab iav tsom kiag koj tus duab saib, nws rub tau koj cov khwb hnyiab, rub tau koj cov pob nkig, pob txoom, pob laus, kab laus kab txoom tej tag nrho huv tub si rau koj. Nws los tim tag rau koj huv tub si na. Ces leej twg nyiam thiaj xav tau mas nab thoo khas rau xib khe coj los mus pab rau nej zoo pob zoo hiav zoo nraug los ua, nej los ua lag luam los yeej tau tag nrho huv si na. Ho hais txog ntawm lub pov niam nkauj ntsuab txiv nraug nab ntawm no, kuv twb piav lub hauv paus mus rau hauv ntsis rau nej tag lawm. Ces yog tias leej twg tau lub pov no mus lawm, tseeb tseeb meej meej yog tus twg siv lub pov niam nkauj ntsuab, nej yuav kiag ntawm nej tus tsis los nej txhob mus nrhiav lwm yam los cuam tshuam na. Nej txhob xav hais tias nej tus kheej tau lub pov no los ua tus qauv saib tus ntoo pom tus ntoo paub, nej paub tus ntoo lawm es nej yuav mus laij hav zoov mus txiav coj los sim coj los saib. Nej ua li ntawd nej mus nrhiav hmab txig hmab qus, dab txig dab qus coj los cuam tshuam rau nej xwb ces nej muaj mob muaj nkeeg ces nej yeej yuav tsis ua tsis tau na. Kuv qhia rau nej tias saum huab saum cua ntawm no muaj ib tug niam tsev, nws tshee thiab ua neeb hnyav heev, thiab nws yuav tau ib lub pov no los thiab na, nws yuav tau ib lub pov niam nkauj ntsuab los thiab, tab sis nws tsis paub nws yuav rau ntawm tus niam laus twg. Ces nws los na, nws coj los ces nws cia li tshee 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 na yom. Ces vim rau qhov tias nws twb yog ib tug ntxhais, nws sawm neeb sawm yaig, sawm qhua txwj qhua laus los caum nws, qhua txwj qhua laus los nrhiav nws los pab cawm teb niag ntiaj teb, ua tus cawm seej los cawm tib niag kev mob kev nkeeg mus rau sab ntsuj plig cev nqaij daim tawv. Tab sis nws tsis paub, nws coj los liam rau lub pov na, ces nws tshee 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 ces nws thov li thov lub pov, thov li thov. Tab sis cov tib neeg uas nyob rau saum huab saum cua na, thaum ntawd kuv los ntsib qhov laij uas tus niam laus tshee ntawd na, kuv los sau ib lo lus muab tus npawb xov tooj kuv hu mus nug lawm. Kuv nug hais tias yog li qhov tseeb tseeb tiag teeb meem yog tim li cas nej ho tshee tag npaum li? Lawv hais txog tias lawv thuam tus tswv uas muag cov pov niam nkauj ntsuab heev li os, lawv saib tsis taus, lawv thuam loj heev na. Tab sis kuv yog tus ntseeg, kuv yog tus siv zoo pab rau kuv sab ntsuj plig, pab rau kuv nyiaj txiag, pab rau kuv lag luam zoo, ces kuv ntseeg tiag tiag lub pov nws yog pov nyiaj pov kub, nws yog pov muaj hmoo tshaj plaws na. Ntiaj teb no luag ib tug qhua txwj qhua laus qhua neeb qhua yaig los caum koj, koj thiaj los ua neeb tau. Yog lawv tsis los caum koj, koj yeej ua tsis tau, lawv saib tsis tau kub tau hmoov li na, kuv qhia ncaj ncaj na. Ces kuv los nug tus niam tsev ntawd na yom, kuv los nug niam tsev ntawd ces nws tias, nyob rau tus niam poj Hmoob Nplog, niam poj laib, poj ntxias noj ntxias haus ntawd na, es lawv muab yam yag ntoo no coj los dag noj dag haus, es dag hais tias yog pov niam nkauj ntsuab, es tsam no es peb tus ntxhais no vwm ua luaj li no lawm, es peb tus ntxhais vwm ua luaj li no lawm es peb saib tsis tau li lawm na. Yog nws kam no ces nws thim. Tab sis kuv muab saib los ces twb tsis yog rau sab teeb meem uas nyob rau ntawm lub pov no na. Teeb meem tshaj plaws nyob rau ntawm lawv ces vim yog lawv niam lawv txiv qhua txwj qhua laus los caum lawv, los nrhiav lawv sawv niam neeb txiv yaig na, ua neeb nruas na, ua neeb tub muag dawb na. Yog niam neeb txiv yaig coj lawv mus ua xwb na, es lawv cia li liam rau lub pov no ces, lawv raug tus tswv nplua kiag lawm na. Vim yog lawv saib tsis taus lub pov na, lawv thuam na yom. Lub pov niam nkauj ntsuab no no ces nws yog ib tug uas muaj hwj chim pab rau peb tiag tiag li. Nws yog tus siv zoo, kuv yog tus siv zoo, peb txhua leej txhua tus siv zoo, ua cas nws ho siv tsis zoo. Thaum ua ntej peb muaj mob muaj nkeeg peb txhob maj raws xav hais tias yog tim lub pov. Vim yog koj twb tsis mloog lub pov qhia, koj twb tsis mloog lub pov hais, koj tsis nrog lub pov tiv tas na. Ho hais txog nyob rau ntawm lub pov niam nkauj ntsuab ntawm no muaj ib tug niam laus, nws kuj yog hu ua Vam Lauj no yom. Kuv kuj tau nws tus fev kawg, nws hu Vam Lauj los yog Vam Laus dab tsi ntawm no yom. Ces nws kuj tau lub pov, nws kuj los saib koob hmoov ib yam kuv thiab, tab sis nws tsis ntseeg siab tas na. Nws ntseeg siab tsis tas lub pov ces nws ho los nug lub pov tsis pab, pab tsis tas na. Nej ho hu mus nug rau lub pov na. Nej ho mus nug rau nws na yom, lub pov pab tsis tas rau nws no ces lub pov ho rov qab tsis qhia rau nws nrhiav nyiaj nrhiav txiaj lawm. Ces nws txiav siab zuj zus ntawm lub pov na yom. Vim rau qhov tias lawv tus niam ntxawm kiag na, lawv yuav kiag ib lub me, ib lub pov niam nkauj ntsuab me na, yog uas me na. Lawv yuav uas me, yog uas me na. Ces lawv coj mus ces tus niam ntxawm ntawd, lawv tus niam ntxawm cia li mus nrhiav tau ib txoj hmab xwm nkaus li thiab no na yom. Xwm nkaus tus niam nkauj ntsuab no thiab. cia li raug mob no na. Nws cia li raug mob, nws cia li tshee, nws cia li ua rau nws dias taub hau thiab tshee lawm, ua rau nws ceeb thiab nws ntshai zog lub pov niam nkauj ntsuab nws tsis txaus siab na. Pov niam nkauj ntsuab tsis txaus siab ces nws cia li tsis mus pab ces tam sim no nws yeej tsis kheev txog lag luam, nws tsis los saib koob hmoov ntxiv lawm. Hello? Tsis tau. Ces kuv qhia rau nej hais tias nws hu tuaj nug kuv na, nws hu tuaj nug kuv tias, kwv Sa, es kuv nug koj lub pov niam nkauj ntsuab no nws pab tau li cas li cas os? Nws ntsia kuv mas kuv xa khoom li xa khoom, kuv ua yam twg los tau yam ntawd, kuv mas pob pob nyiaj nyiaj ntsuab zaum xwb. Mas nws nyiam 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 nws tias, cas lub pov yuav pab tau koj zoo heev li cas nws tsis pab kuv na yom. Ces kuv los tuav nkaus ob tug pa kuv saib kiag ntawm nws tus kheej ces kuv los hais kiag ntawm nws na. Kuv hais tsis ntshai ntu qaug rau nws txaj muag rau nws na, kuv yeej hais ncaj tias, niam laus, koj tus kheej ces twb yog koj me siab. Lub pov txaus txaus siab pab koj lawm tab sis koj me siab koj tsis ntseeg lub pov tseeb ne. Koj twb txias siab zuj zus koj tsis thov lub pov pab koj ne. Ua hov, nws thiab kuv koom yuav ntawm tub tug tswv los na, nws thiab kuv koom yuav tub tug tswv los na, ces nws tias ntshe kuv dag xwb no na yom. Nws ntshe tias kuv dag xwb no ces nws mus hu kiag kuv tus tswv uas muab cov khoom no los rau peb na yom. Ces nws mus hu nug kiag tus tswv ces tus tswv hais tias, ib yam li nraug Sa saib thiab, nraug Sa hais li cas no ces nws txawm piav hais tias nraug Sa saib, nraug Sa hais tias kuv txias siab thiab kuv siab me zuj zus lawm, kuv tsis txaus siab los ntseeg lub pov. Kuv muab lub pov tso zuj zus lawm, lub pov tsis txaus siab pab kuv, tsis los tiv thaiv kuv lawm no na yom. Ces kuv tus niam laus uas muab cov khoom uas pov niam nkauj ntsuab los xa los rau kuv no na yog kuv tus tswv yog cov no nkaus nkaus na. Lub pov no nws yog muab rau ntawm niam laus poj nag tiag tiag na. Ces nws hais tias, tseeb tseeb tiag, tseeb tseeb tiag li na. Vim yog hais tias koj txias siab zuj zus lawm, koj me siab lawm, koj tsis txaus siab lub pov ne. Tos nraug Sa muaj nyiaj ne, nraug Sa ntseeg siab lub pov ne. Lawv tseem muab hais txog ntawm kuv niam kuv txiv na, lawv tseem muab piav txog kuv tus tswv no, tseem hais piav txog ntawm kuv niam kuv txiv tias, ne, koj saib nraug Sa coj mus tsev, nraug Sa niam nraug Sa txiv twb tsis txaus siab ne. Nraug Sa ua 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 nraug Sa tau raws li pom zoo lawm tiag tiag li, nraug Sa niam nraug Sa txiv twb txaus siab los ntseeg lub pov lawm ne. Es nej yog ib tug niam laus nej twb tsis ntseeg, nej me siab zuj zus ne. Nraug Sa yog ib tug tub hluas, nws muaj li 23 xyoos mus rau 25 rau 27 tej ntawd xwb. Nws twb txaus siab los saib tau koob tau hmoov ne, nws twb ntseeg tau ne, lub pov mus pab tau nws ne, tiv thaiv nws kev pab kev nkeeg ne, nyuaj siab pab tau ne. Txawm koj poob plig rau nruab liaj nruab teb nruab qhua los yog nruab tsuag nruab zoov, nws yeej pab tau koj tu si ne, nws saib tau kuam ne. Hais tseeb rau koj na, koj yog ib tug uas me siab zog lawm no na yom. Ces niam laus Vam Lauj thiaj li hu tuaj rau kuv ces los rov qab nug kuv ces kuv tias, koj yuav tsum teev hawm lub pov, koj tsum muab nyiaj txiag xyab ntawv hlawv, txiag xyab ntawv na, muab paj hmab paj ntoos, teeb ciab teeb tshwm, muab teeb ciab teeb tshwm hlawv kiag rau nws, hlawv kiag rau nws, muab nyiaj txiag xyab ntawv ib co ob nyiaj ntawv txhawb dag txhawb zog rau nws, pab tuav nws sab ntsuj plig mus, nws mus yuav noj yuav haus rau nws, nws thiaj los pov hwm rau koj lub neej, pov hwm rau koj tus ntsuj plig, nce toj nws soj nqes ho nws kav ne. Nws cia ua li kuv qhia ntawd tag ces nws cia li tau koob hmoov zoo lawm tiag tiag. Vim yog li cas? Vim yog lub pov tseeb tseeb tiag na yom. Vim yog lub pov tseeb tiag tiag li nws cia li los pab tau yus zoo rau yus pom zoo. Kuv hais rau nej hais tias kuv muaj li 27 xyoo los yog, kuv muaj li 27 xyoo na, kuv hais tseeb meej kuv tsis tau muaj poj niam, tab sis tus kuv hlub kiag kuv muaj lawm na, tus hlub hlub kuv muaj na, kuv tus hlub muaj lawm ces kuv qhia ncaj ncaj rau nej hais tias thaum kuv tau lub pov no no ces tsis tau ntsib tus hlub, kuv tau kiag lub pov xwb ces kuv ntsib kiag kuv tus hlub lawm. Peb tseem tab tom yuav sib npaj yuav rau lwm xyoo, xyoo 2021 no kuv twb npaj yuav lawm tab sis muaj muaj kab mob na yom, ces kuv thiaj li tsis txhob maj rawm yuav na. Ces kuv qhia rau nej hais tias leej twg xav tau pov niam nkauj ntsuab txiv nraug na, saib koob saib hmoov, saib neb saib yaig, kav tsij los koom kuv nraug Sa Yaj los tiv tas rau kuv. Kuv los saib dawb huv kuv yeej hais ncaj ncees rau nej. Kuv twb saib tau ib tug niam tsev nyob rau sab Nplog teb, nws yug kiag ib tug me nyuam tshwm plaws nws lub cev los rau ntiaj teb no los ua ib tug me nyuam nyob ntiaj teb, los tshwm ua los ib tug tub, los yug kiag xwb, ces tau peb tag kis xwb, nws tsis qheb muag, nws tsis paub quaj, noj mis los nws kuj tsis noj, nws tsis quaj li. Ua rau lawv txhawj xeeb, ua lawv ntshai, lawv txhawj, lawv nyuaj siab, lawv thiaj li ntxhov ntxhov siab ces lawv cia li hu tuaj rau kuv, lawv kom kuv saib. Kuv saib tag ces kuv qhia lawv qhov teeb meem rau lawv na, lawv qhov teeb meem yog li no na. Vim yog lawv ob niam txiv ib khub hluas nkauj hluas nraug no lawv los sib sau ua neej. Lawv los sib sau ua neej lawv twb tsis tau los muaj yug tub yug ki, tab sis lawv twb hais lus tim ntsej tim muag tim khawv, ua rau niam nkauj Kab Yeeb, txiv nraug Kab Yeeb tu siab, mob siab txaus lawm. Niam nkauj Kab Yeeb thiab txiv nkauj Kab Yeeb thiaj li tso tus me nyuam no los ris tav rau nws. Kuv saib tag rau lawv na, kuv saib tag rau lawv ces kuv ham lawv peb hnub xwb, kuv tias, twb yog nej saib tsis taus niam nkauj Ntsuab txiv nraug na los yog nej saib tsis taus niam nkauj Kab Yeeb ntawd lawm, nej saib tsis taus niam nkauj Kab Yeeb ntawd lawm, nej thiaj li hais lus tim khawv tim ntsej tim muag. Lawv yeej tsis lees kiag li na, lawv yeej tsis lees kiag li ces kuv tias, ua cas nej ho tsis lees? Xyoo no nej qhov nis los tau tus me nyuam no xyoo no xyoo 2021, xyoo 2020 lub 2 hlis ntuj xiab 8 xiab 9 ntawd nej hais, nej qhov nis sib sau nej noj tshoob tag nej hais lawm, nej twb tau hais tseeb tseeb lawm, nej tsis lees nej tus me nyuam yeej tsis txaus siab rau nej na. Yog li ntawd nws tsis noj mis ua rau nws nyuaj siab, nws yoo yoo nws yuag yuag, nws yuag rau nws xwb, nws tsis noj mis ua rau nws muaj mob muaj nkeeg xwb. Ces ob niam txiv nkawd mam li lees txhaum thiab lees tos lawv tias, vim yog tus txiv xav tau, tab sis tus niam hais tias yog lawv los sib yuav tau ib lub xyoo mus es lawv tau nyiaj tau txiaj muaj meej mom lawm tso lawv mam li yug tub yug ki. Lawv hais li ntawd ces niam nkauj Kab Yeeb tu siab na yom, ces lawv lees txhaum tag no ces kuv hais tias yog li lawv lees txhaum tag lawm ces lawv yuav tsum hlawv ib teg xyab thiab ntaub thiab ntawv, kwv ib co ntawv los yog nyiaj ntawv nyiaj txiag ntawv coj mus thov niam nkauj Kab Yeeb. Kuv ham peb hnub xwb lawv tus me nyuam txawj noj txawj quaj txawj qheb muag lawm. Twb tsis tas hu peb hnub na, hnub ntawd ces tau li ob hnub ntxhais los yog hnub thib peb ntawd ces nws txawj quaj lawm, nws txawj noj mis lawm thiab nws txawj qheb muag lawm ces lawv hu tuaj lawv tias, Ob, tij laug nraug Sau, koj saib yog kawg li os, es yog li yuav ua cas no, yog li nws saib zoo lawm es peb yuav ua li cas no ces kuv tias, koj saib zoo, kuv saib zoo lawm ces kuv qhia rau nej, yog tias nyob ze ces kuv pab nej ua, tab sis kuv nyob deb deb txog teb chaws lawm, es nej kav tsij mus npaj li kuv qhia rau nej. Nej yuav ib teg xyab thiab txiav ntawv nyiaj, es nej cia li txhos caus, nej ua ib tawg neeb qhuav, ua ib tawg neeb qhuav coj los thov niam nej txiv yaig coj nej mus thov, mej los pe niam nkauj Kab Yeeb tso. Nej pauj nws tej yam uas nej tau hais siab nws saib tsis taus nws. Li ntawd tag ces lawv thiaj li tus me nyuam thiaj li loj hlob zuj zus loj hlob zuj zus na. Lawv tseem hu tuaj rau kuv tias, Ob, hnub no peb tus me nyuam mas nws txawj noj txawj quaj, txawj ib yam li txawj noj txawj hais lus, txawj tham lus lawm na yom, txawj noj thiab txawj qheb muag lawm thiab txawj hais lus lawm thiab na yom. Ces tam sim no ces twb muaj li rau xya yim hli no ces nws twb loj loj lawm na yom. Ces kuv ntsia siab tias, Ob, lub pov es cas nws yog ib txoj hmab txoj ntoo xwb tab sis nws muaj rab peev xwm, nws muaj rab peev xwm mus pab tau kuv zoo tag npaum no. Kuv ua tsaug rau kuv lub pov nyiaj pov kub yog pov hauv tshaj kev ncaj nceeg nws los pab ris tav rau kuv zoo siab txog to heev li. Kuv ua tsaug kuv lub pov dej siab dej ntsws los pab kuv. Kuv thiaj zoo siab, kuv thiaj los coj niam nkauj Ntsuab los saib koob hmoov rau niaj hnub txog nim no. Tus hais zoo los muaj, tus hais phem los muaj, tus hais ua dog ua dig los muaj. Tab sis kuv muab qhia rau nej cov me phooj ywg rau saum huab saum cua hais rau nej hais tias, nej txhob maj rawm tu siab. Nej saib tseeb tseeb meej ces nej thiaj li saib tau. Ho yog nej xav tias nws yog ib yam tshuaj dog dig xwb, es nej tsis kam saib no los nyob rau ntawm nej xwb. Nej xav tias yog ib yam tshuaj dawb di xwb es pab tsis tau sab ntsuj plig. Yog thaum nej me siab li no lawm no los nyob rau ntawm nej saib tsis tawm na. Nej ua li ntawd no ces lub pov tu siab rau nej, ces lub pov yuav tsis los pab rau nej saib kub saib hmoov rau nej lawm. Ok, ces lub pov yuav tsis los pab rau nej lawm, lub pov yuav tu siab rau nej lawm. Ib li tam sim no kuv qhia rau nej tias nyob rau saum huab saum cua no, nej leej twg yog tus uas hais lus saib tsis taus kuv, kuv yeej paub, tus twg hais tsis hais kuv yeej paub no na yom. Ces kuv yeej ntseeg siab tias lub pov no nws yog lub pov pab tau tiag tiag li. Nej txhua tus txhob tag kev cia siab, txhob maj rawm tu siab. Ib tug muaj ib txoj kev mob, ib leeg muaj ib tug cawm seej los pab los coj yus thiab yus txoj hau kev. Tam sim no yog leej twg xav los saib kub saib hmoov, los sau me sau xeem sau qhov teeb meem los na. Koj pab saib kuv thiab os tij laug, ho ntev lawm os. Tij laug Nyuj yog sau npe sau xeem los na, sau npe sau xeem los, sau qhov teeb meem los na. Nyob zoo rau nej txhua tus na, nyob zoo rau nej txhua tus, yog leej twg los lawm ces sau npe sau xeem sau qhov teeb meem sau nej lub npe lub xeem los kuv mam saib kub hmoov rau nej na. Kuv twb piav lub pov niam nkauj ntsuab txiv nraug nab ntawm no hauv paus mus rau hauv ntsis rau nej to taub tag lawm. Nyob rau ntawm nej txoj kev ntshai, nej txo siab yuav mus pab nej lub neej, mus tiv thaiv nyuj kub siab ntais, tsheb rooj tsheb hlau, mus txwv tooj txwv hlau. Nej txo siab yuav, nws yeej txo siab pab. Nej poob ib teg nyiaj mus sawm nws lawm, nws tab pov nres rau nej, nws tus yim rau nej, nws pab rau nej tau kom npog saud mus kom ua, nws muaj muab 50% percent rau nws lawm, nws yeej pab kom 100% rau nej, kom nej tau nyiaj tau txiaj tau rawv nej lub lag luam. Nyob rau ntawm tus fev hu tij laug Nyuj yog nyob, kuv sau nyob rau hauv lawm, kuv tsis pom koj qhov laij na, tsis pom koj sau rau hauv lawm na. Es koj ho rov qab sau dua yom. Sau koj npe koj xeem na, kuv saib rau tus Hnub Ci Thoj ntawd na yom. Seb lawm koj pab saib kuv thiab kuv tus hlub wb seb puas yog txij nkawm os, cas thaum kuv tham kuv thiab ho ib tug hluas nkauj tshiab lawm, tham tau ib tug hluas nkauj tshiab lawm thiab es nws ho tsis kam tso kuv, nws tsis kam tso kuv saib seb wb puas yog ib khub os. Hu Hnub Ci xeem Thoj, hu ua Nyiaj xeem Yaj yom. Hnub Ci Thoj thiab Nyiaj xeem Yaj yom. Pab share pais rau nraub sa, share peb zaug na, share pais rau nraub sa, nraub sa mam saib kub hmoov rau nej na. Kuv txo siab los pab rau nej txhua leej txhua tus kho kev txij kev nkawm na yom. Hawm txog niam nkauj ntsuab txiv nraug nab hauv tshuaj kub muaj kub muaj tshua ib txhiab xyoo, niam puj sib txiv puj ntsij niam yij kub txiv yij huam, yog li kuv xav thov koj saib kub saib hmoov rau Hnub Ci xeem Thoj thiab Nyiaj xeem Yaj no nkawd puas yog kev txij kev nkawm. Yog lawm koj tuav hawm ob tsis yog koj hawm ib os. Yog li niam nkauj ntsuab txiv nraug nab, niam puj sib txiv puj ntsij niam yij kub txiv yij huam, yog li kuv xav paub hais tias yog li nyob rau ntawm Hnub Ci xeem Thoj ntawm no nws tus hluas nraug Nyiaj xeem Yaj no nws twb muaj tus tshiab lawm. Nws tsuas los lam mus raws teb txiv teb txiv chaw pom tseeb paub meej xwb los tsis yog? Tsis tseeb me tias nws tsis kam tso rau Hnub Ci Xeem Thoj no, es nws puas yuav los hlub tus Hnub Ci Xeem Thoj no? Yog li qhov tseeb tiag ntawm Hnub Ci Xeem Thoj no nws txoj kev uas puas muaj tias cais kev hlub muaj hais ob tsis muaj hais ib. Lub tias cais kev hlub ntawm no nyob rau sab laug yog hais ob tsis yog hais ib, sab xis. Tseeb tseeb me tiag niam Nkauj Ntsuab, yog li kuv xav paub hais tias nyob rau Hnub Ci Xeem Thoj no, lub tias no nyob rau xub ntiag hais ob tsis yog hais ib. Nyob sab xis yog qhov siab qhov qes, siab hais ob qes hais ib. Nyob ciaj qab mis, kaum mis, duav nqes, duav nqes nyob rau sab ntawm sab xis. Puas muaj tias tiv thaiv ntxiv lawm? Yog li muaj tias tiv thaiv ntxiv, yog li tias thaiv nyiaj thaiv txiaj puas muaj? Tias thaiv kev hlub, tias xyob txhiaj, tias chob siab chob ntsws. Lub tias chob siab chob ntsws no nyob rau xub ntiag hais ob tsis yog ib, nyob rau sab nraub qaum, nyob kwj qaug, nyob sab nraum qhov sab xub pwg sab xis, tsis yog nyob rau sab xub pwg sab laug, saum xub pwg, ncaj qhov tsu. Puas tshuav tias ntxiv lawm? Tshuav hais ob tsis tshuav hais ib. Puas muaj tias ntxiv lawm? Tias muaj tias ntxiv, tias zoo tias phem, zoo hais ob phem ib. Yeej tsis phem puas yog? Tias zoo puas yog? Nyob rau ntawm nws muaj tias chob siab chob ntsws cais kev hlub ntawm no thiab. Yog li kuv xav paub txog ntawm Nyiaj Xeem Yaj no puas muaj tias tiv thaiv nyiaj txiag thiab? Puas muaj tias thaiv kev hlub thiab? Puas muaj tias chob siab chob ntsws? Nyob xub ntiag hais ob, nyob nraub qaum hais ib, nyob xub ntiag, nyob nraub qaum hais ob, duav nce hais ob. Leej twg los lawm ces hais nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus los koom kuv Nraug Sa Yaj ib pliag, los seb kub seb hmoov dawb rau nej txhua leej txhua tus na yom. Chào anh, hôm nay mới thấy anh. Nyob zoo rau tus Hmoob tus ntxhais nkauj ntxawm yom, nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua tus yom. Hais txog ntawm Hnub Ci Xeem Thoj Nyiaj Xeem Yaj na, kuv xav maj piav koj qhov teeb meem rau koj uas nyob rau ntawm koj tus kheej, koj tus hluas nraug kev txij kev nkawm. Kuv piav nqe thib ib hais txog ntawm koj tus kheej. Nqe thib ib, koj tus txij tus nkawm, koj tus hluas nraug tam sim no Nyiaj Xeem Yaj no nws muaj tus tshiab. Nws yeej txaus siab los hlub koj lawm, nws tsis kam tso koj vim yog nej yog ntawd niam txiv, yog Yawm Saub tso nej los ua txij nkawm. Nqe thib ob hais txog ntawm koj lub cev dab dub ntsug, nws muaj ib lub tias yog tias chob siab chob ntsws. Muaj ib lub tias nws yog tias cais kev hlub cais kev txij kev nkawm. Lub tias cais kev txij nkawm no nyob rau duav nqes, nyob rau sab ntawd sab xis, nyob rau duav nqes nyob rau sab ntawd sab xis, ib thaj tsam li nyob rau sab duav sab ze ze thaj tsam li puas sab xis no tab sis nws nyob ze zog sab nraub qaum lawm. Ho qhov thib ob, koj lub tias chob siab chob ntsws ntawm no nws nyob rau ntawm duav nce ncaj qhov tso mus rau ntawm sab laug, nyob rau ze sab nraub qaum lawm thiab. Ho hais txog rau ntawm koj tus hluas nraug Nyiaj Xeem Yaj, nws muaj ib lub tias chob siab chob ntsws ncaj ntawm nws caj qwb sab laug nyob rau saum qhov qwb. Nej tshem cov tias no mus tag no ces nej thiaj saib tau, pab tau nej txoj kev hlub. Txawm tias nws mus tham tau hluas nkauj hluas nraug, mus tham tau tus hluas nkauj tshiab lawm los nws lub siab nws yeej tsis tso koj tseg li, nws yuav coj koj los nrog nraim rau nws xwb, nws yuav koj thiaj tag xwb no na yom. Yog tias tam sim no nej tseem yuav tshem cov tias no thiaj tau na, nej tsis tshem tsis tau na. Vim yog li cas? Lub tias no nws yog tias chob siab chob ntsws yog li cas? Kuv yuav piav nqe lus uas lub tias tseem lub tias chob sib cob ntsev rau nej mloog na. Nqe thib ib hais txog lub tias tiv thaiv ntawm no nws yog tiv thaiv tau yam dab tsi? Lub tias nqe thib ib ntawm no faib ua peb nqe. Lo lus nqe thib ib nws hais txog ntawm lub tias nws muaj tus ntsuj duab ntsuj plig nyob rau hauv koj cev nqaij daim tawv. Nws tawm tsam dab tsi? Tawm tsam rau koj kev zoo, koj muaj kev kaj siab, koj luag ntxhi, koj hais zoo rau lawv, tab sis lawv tseem, koj lub tias no los cov nyom koj lub siab, koj lub tias no los phua koj lub ntsws los yog koj lub siab ua koj npau taws, koj cem koj tus hluas nraug. Lo lus thib ob, kuv kom nej tua lub tias no no ces ho ua cas kom tua lub tias? Lub tias thib ib ntawm no, muaj nqe thib ob ntawm no hais txog ntawm tias nyob rau ntawm cev nqaij daim tawv nws xeeb muaj tias nyob rau sab cev nqaij daim tawv xwb. Nej xav tias nws yog ib lub tias dub tsawv li ntawd, nws tsis muaj qab hau rau nej, tsis muaj dab tsi feem caum rau txoj kev hlub, tsis muaj feem caum rau peb txoj kev ntshaw, tsis muaj feem caum rau peb txoj kev lag luam. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws nws yog kuab tshuaj muaj taug tshaj plaws, nws muaj fwj chim, nws tus fwj chim loj tshaj plaws. Nws tus fwj chim mus tiv thaiv tau dab tsi? Nws tiv thaiv tau kev hlub, nws tiv thaiv tau nyiaj txiag, nws tiv thaiv tau kev ncaj ncees. Nws cov nyom nws muab koj lub siab qhib mus nrhiav kev ntxhov siab, nws muab koj lub siab qhib mus nrhiav rau txoj kev txom nyem. Yog tias koj txaus siab, koj ua tej yam ntawd ua rau koj puas xwm, ua rau koj raug teeb meem, ua rau koj muaj yeeb ncuab. Lub tias thib ib nqe hais txog lo lus thib peb ntawm no, qhia tseeb rau nej tua tias yog tua li cas. Qhia ncaj ncaj rau nej hais tias tua tias yog li cas tua tias. Tua tias thib ib, muab lub tshuaj sab cev nqaij daim tawv tua lub tias nyob ntawm koj lub ntsej muag, xeeb ib qhov chaw dub ntawd ploj mus, nws tshwm plaws ntawm koj cev nqaij daim tawv mus kom koj zoo nkauj sab cev nqaij daim tawv. Nqe thib ob, tua rau sab ntsuj plig, muab nws tus ntsuj plig uas muaj fwj chim ntawd los tiv thaiv ib puas tsav yam ntawd. Nws los coj koj mus nrhiav txom nyem, nrhiav kev sib ntaus, nrhiav kev sib nthe, kev sib cav sib ceg. Tus txiv txawj hais zoo rau tus niam, tus niam tsis txawj hais, tus niam hle hlo hais cov nyom rau tus txiv. Tus niam hais zoo rau tus txiv, tus txiv cov nyom hais hle hlo rau tus niam. Yog vim li cas? Tim lub tias no xwb no na. Tim lub tias no xwb, nej yuav tsum tua sab ntsuj plig, tsis tas li ntawd nej tseem tua sab cev nqaij daim tawv thiab. Kuv tab pov 100% hais tias nej yuav muaj kev kaj siab. Ho yog tias nej tua tsis tau sab ntsuj plig, kuv qhia rau nej na, sab ntsuj plig no ces yuav tsum yog kuv Nraug Sa Yaj yog tus thiaj tua tau. Kuv thiaj yog tus tua tau, vim yog li cas? Kuv qhia tseeb tseeb meej rau nej tias kuv tua ces kuv muab niam nkauj tshuaj txiv nraug nab uas yog hauv tshuaj kuv muaj tsuas 1000 xyoo no, 3000 xyoo no los tua rau nej xwb. Yog tias nej xav tias yog li peb xav tau koj hauv tshuaj no coj los tiv tav peb qhov chaw no, nws los zov peb qhov chaw no kom ntsuj duab ntsuj plig lub tias phem tias tsis zoo no mus lwm qhov es txhob raug peb teeb meem. Zoo siab tshaj plaws. Ho hais txog ntawm nqe uas kuv qhia tseeb tseeb meej rau ntawm lub tias xyob txhiaj yog li cas. Nqe thib ob hais txog ntawm lub tias xyob txhiaj nws faib ua ob lo lus hais. Lo lus thib ib, koj mus nrhiav tau nyiaj txiag coj los ib pob, tuav kiag ntawm koj txhais tes ib pob. Tab sis qhov tseeb tseeb, koj lub tias xyob txhiaj nws cov nyom mus coov khoom ua dog ua dig, mus yuav khoom tsis qab hau ib yam piv xam tias, koj lub tias hais tias thaum nws nyob hauv koj lub siab na, nws ua rau koj zoo zoo siab. Lub tias ntawd ua rau koj zoo siab mas nws hais rau koj na tias koj cia li mus yuav khoom tom tab laj coj los noj. Thaum ntawd koj mus tom tab laj ces ne, koj siv kiag tsis muaj qab hau ces koj siv tag 1 triệu, 1 lab 2 lab, 1 triệu 2 triệu, 100 200, 1 xees 2 xees ne. Koj ib nyuag pliag ntshis xwb koj saib koj cov nyiaj pawv lawm. Lo lus tias lub tias xyob txhiaj ntawm no nws yog ib lub tias uas muab koj lub siab lub ntsws, nws rub tag nrho koj cov nyiaj mus faib rau lwm tus xwb, nws tsis pub koj tiv tas zoo. Nws tsis muab koj txoj kev tias lub tias tsis pab koj rub nyiaj rub txiaj los qawm rau koj xwb tiag. Yog koj tuav kiag ib pob nyiaj ces nws tsis tias, yog li ces tau ib pob nyiaj lawm ces tseg cia chaw muaj chaw siv muaj nyiaj muaj txiag. Nws yeej pab tau tag nrho huv tib si. Nws los ua rau yus zoo siab tshaj plaws. Yus zoo siab tshaj plaws tab sis yus mus txog rau Nyob zoo rau tus phooj ywg hu ua Nkauj Hmoob Ntoj Siab na. Tus dab tsi tus hu ua Nkauj Hmoob Ntoj Siab, me nyuam hais lus muaj kuab dua koj. Ok, zoo siab txais tos kuv tus them na, kuv tus tuam them ua nws hloov pauv lub fev Nkauj Hmoob Ntoj Siab na. Kuv qhia tseeb tseeb rau nej txhua tus, Hnub Ci Toj Thoj, ua tsaug na, yog li koj tua puas tau rau kuv? Ok, kuv txaus siab tua rau nej na, kuv txaus siab rau nej. Kuv qhia rau nej os, kuv qhia rau nej hais tias tam sim no kuv yuav muab ib lo lus hais rau saum huab saum cua no, kuv yuav hais txog lub fev hu ua Nkauj Hmoob Ntoj Siab na yom. Nyob rau ntawm nws txoj kev ntshai, nyob rau ntawm nws txoj kev xav, nws txoj kev xav tau, kuv twb pab tag nrho thoob tsib kuv lub hlwb rau nws lawm. Hais txog ntawm lub pov niam nkauj ntsuab txiv nraug nab, ntawm lub pov niam nkauj ntsuab txiv nraug nab no ces nws hais, kuv hais ncaj ncaj na, nws yuav tau ib lub pov ntawm kuv, tab sis qhov tseeb teeb meem tiag tiag nws yeej tsis teev hawm, nws yeej tsis muaj pluaj siab yuav los hlub lub pov. Nws tsis muaj ib pluaj siab yuav los hlub tau lub pov, nws muab lub pov tso ua dog ua dig, tab sis lub pov nws pawv lawm. Koj twb tsis txaus siab muab lub pov los pov hwm rau koj es koj nim tas rau lub pov, lub pov mus pab koj. Zoo siab tshaj plaws. Hnub no kuv yuav hais txog rau lub pov qhia tseeb tseeb rau nej, nej tau lub pov mus lawm nej yeej yuav tsum teev hawm ib yam li nraug sa teev hawm li no na. Ib yam li nej yuav tsum teev hawm li nraug sa teev hawm li no thiab, nej li mus pab tau nej lub neej, pab tau nej tus kheej. Ho yog tias nej cia li coj los xwb no ces ua rau nej tsis tau na, nej tsis tau kiag li. Kuv yeej tsis tu siab rau tus Nkauj Hmoob Ntoj Siab, txawm nws yuav thuam nws yuav hais tsis zoo rau kuv los kuv yeej tsis ok tsis ua cas li. Kuv yeej zam txim rau nws. Vim rau qhov hais tias nws ntshaw no ces nws tau no ces kuv twb pab hlub nws thiab. Kuv hlub txog nws txoj kev ntshaw thiab, tab sis qhov tseeb tiag ntawm nws tus kheej, nws tsis muab siab rau lub pov pab rau nws, nws tsis muab siab rau lub tshuaj no pab rau nws. Hais nyob zoo rau txhua leej txhua tus, nyob zoo rau hlob na, nyob zoo rau tij hlob yom, nyob zoo rau Toom na, tij laug Toom nyob zoo rau koj na. Nyob zoo kuv nraug sa Yaj txais tos nej txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua no los koom kuv thiab. Nej tsis muaj dej siab dej ntsws los txhawb dag txhawb zog txhawb koob txhawb hmoov pab rau nraug sa thiab kuv nraug sa txais tos rau nej txhua tus na yom. Yog hais tias Hnub Ci Xeem Thoj yom, nej xav tua tias tiv thaiv no ces ok, kuv txaus siab pab nej na, txaus siab pab, mam li message rau nraug sa na, mam message rau nraug sa, nraug sa siv Facebook ntau heev li na. Nraug sa muaj Face ntau heev li. Nraug sa siv tus thib ib nws yog nraug sa Yaj, tus thib ob nraug sa Seeb Hmoov, tus thib peb nws yog Tub Hmoob Yaj, tus thib plaub nws yeej yog ib hau nraug sa Yaj thiab no na yom. Ces yog leej twg xav tau kev pab ntawm nraug sa Yaj no ces kav tsij koom los na. Vim yog nej cov pov niam nkauj ntsuab tsis los pov hwm rau nej ces vim yog nej tsis muaj siab npuab rau nej lub pov pab rau nej. Nej twb tsis txaus siab los pab txhawb dag txhawb zog rau nej lub pov, nej tsis muaj nyiaj muaj txiag rau nej. Ib yam li tam sim no, ib yam li tam sim no kuv muab piav txog ntawm tib neeg na yom, lub pov pab rau nej ib yam li kuv piav zoo li tus tub neeg na. Ib yam li tus tub neeg, koj tus me nyuam nrog koj thov nyiaj, yog koj txhib koj tus me nyuam hais tias yog li koj pais pab kuv mus ua qhov no qhov no tsuag tsuag rau kuv, kuv mam muab nyiaj rau koj. Yog li koj twb hais nws, nws twb yib koj hais lawm, nws mus pab koj lawm. Yog li koj tsis muab rau nws, nws puas yuav pab koj ntxiv lawm? Nws yeej tsis pab na, nws yeej tsis pab koj ntxiv lawm. Ho yog tias nws thov koj, nws hais tias yog li kuv thov koj pab kuv qhov no qhov no, ok, kuv mam pab koj. Yog koj tsis muaj nyiaj txiag ntiav rau nws, nws puas pab tau koj? Tsis pab li na cov me phooj ywg txhua tus na. Kuv nraug sa Yaj yeej hais ncaj ncees, kuv ntshai tsam nej ua tsis tau, kuv thiaj li tab pov rau nej tuav tus pas ntawm no. Yog nej tuav tau tus pas, nej txoj hmoo haum tus pas ntawm no, nej tuav nws ua hauj lwm rau nej, kuv tab pov puas xes rau nej. Nej ib txhia yuav tau cov pov nees nkaum ntshuab mus nej tsis txaus siab. Ib pliag mam message rau koj. Ok, ok na, kuv zoo siab txais tos na, kuv zoo siab txais tos. Xab pais di, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Sij hawm no kuv hais txog ntawm lub pov, kuv twb piav qhov tseeb tseeb rau nej, lub ntsiab tseeb rau nej. Leej twg xav ntseeg tsis ntseeg los xij nyob rau ntawm nej txhua tus. Tab sis kuv muab hais rau nej hais tias ua ntej thaum yus yuav hais ua dog ua dig rau luag lawm, yus txhob maj rawm tu siab rau yus tus kheej. Ib tsam yus hais lo lus ntawd nws tsis mus rau luag, es nej hais rau kuv es kuv nim yuav chim siab, kuv nim mob siab tu siab, kuv quaj lawm. Nej hais li ntawd tsam kuv quaj rau nej saib kiag hauv fev no. Kuv tu siab heev li na, nej hais rau kuv tu siab heev li na. Tsam ces kuv quaj rau nej saib, quaj rau nej ntsia. Ces kuv yeej hais ncaj ncees rau nej hais tias, cov me phooj ywg, txawm tias poj niam txiv neej laus hluas los yeej yog tib neeg ib yam nkaus. Nej yeej muaj siab muaj ntsws, txawm tias yog tsiaj txhu los yeej muaj siab ntsws ib yam nkaus thiab. Peb txhob maj rawm hais lo lus mob rau luag na. Peb yeej hais rau luag mob tab sis luag tsis hnov ua cas rau yus. Luag hais tias qoob loo tsis zoo ces tag ib cim, kev hlub kev txij kev nkawm tsis zoo ces tag ib sim. Ua, puas yog li ntawd? Koj lub neej yog tias koj tau ib tug ob tug twg nws tsis zoo ces txawm tias koj tau thawj tug tsis zoo ces txawm tias koj yuav tau lwm tus los ntshai nws yeej yuav tsis zoo rau koj vim yog koj tsis txawj coj ne. Yus yog ib tug txiv tsev yus tsis txawj coj ces yus yuav tsawg tus los yeej tsis zoo rau yus ne. Ho yog poj niam tsis txawj coj ne, poj niam yuav tsawg tus los yeej tsis txawj coj ces kawg nrauj kiag yuav tus tshiab xwb. Ok. Tab sis qhov tseeb tiag ntawm no no ces nws tsis yog hais tias nrauj kiag yuav tus tshiab lawm, vim yog hais tias koj txoj hmoo tsis sib haum, nej lo lus tsis sib haum xeeb. Qhov tseeb tseeb tshaj plaws na, hais txog ntawm kev hlub yog ua cas tsis cov nyom, kuv tus hlub thiab kuv mas zoo li ziab txuas, khob mus khob los khob mus khob los. Kuv mas kuv npau taws kuv muab kuv tus hlub cem kiag. Yog kuv npau taws mas kuv tus hlub kuv cem kiag tshev kiag. Peb ob tug mas muaj kev sib khib tshaj plaws, peb sib ceg tshaj plaws hauv Facebook, hauv Messenger, saum huab saum cua. Peb mas peb sib ceg tshaj plaws tab sis ib pliag xwb zoo lawm. Rau qhov na, kuv muab nws ntiab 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 kuv tsis au nws lawm, kuv tso nws nrauj nws, nws yuav mus tham leej twg los tham. Ne ib me ntsis nws rov qab hu tuaj kuv lawm, los kuv twb zoo siab lawm. Nws cem cem kuv, nws tias kuv khiav mus kuv, kuv yuav mus qhov twg mus, nws tsis ntshaw kuv, tsis au kuv, tsis pab kuv, tsis hlub kuv lawm. Tab sis ib me ntsis kuv hu mus nws, nws los puas tsis teb, nws rov qab hlub kuv lawm. Kev hlub mas nws muaj iab muaj qab muaj tsuag. Ib yam li peb tais zaub, peb xav noj zaub qab ntsev peb noj los yog xav noj zaub tsuag, nws muaj qhov iab qhov daw, qhov qab qhov tsuag, nws yeej muaj pab tau yus, es yus thiaj li noj tau. Hais tias lawv hais tias noj iab iab thiab siab ntev. Yog hais tias koj yog ib tug tuab neeg twg koj pab tau koj tus kheej lawm, koj tsis ntseeg siab ces kuv tsis pom qab pab lawm lauj. Kuv Nraug Sa Yaj hais ncaj ncees tiag tiag lauj. Kuv mas kuv yeej tsis hais, kuv tsis txhim li hlub tsis hais siab rau nej leej twg, tab sis kuv hais rau kuv tus kheej, kuv tau siv lub pov niam nkauj ntsuab txwv nraug nab no ib lub xyoo 12 lub hlis xyoo 2020 no nws pab tau kuv txhua yam zoo. Tab sis xyov tes muaj qee leej qee tug yuav pov niam nkauj ntsuab txwv nraug nab ntawm kuv. Ne, niam nkauj ntsuab txwv nraug nab rov qab los qhia kuv tias, koj tus tuam them no nws tsis los hlub kuv li, ntshai tej zaum txawm tias kuv lub cev nyob rau ntawm nws xwb los kuv yuav los tus ntsuag duab ntsuag plig los pov hwm kuv, vim kuv yog tus uas muaj siab heev li. Ne, txawm tias kuv muab faib rau nej tas los nej tsis hlub, nej tsis teev hawm. Kuv teev hawm mas kuv teev hawm tag nrho. Yog hais tias koj txaus siab lawm tiag, kuv muab rau koj, koj yuav tsum hlub, yuav tsum tiv hawm, yuav tsum muab nyiaj txiag ntawd rau nws, hlawv pub rau nws. Hnub no koj mus qhov twg, txawm tias koj ib hnub koj thov ib zaug hauv siab koj tsis hlawv teeb ciab teeb ntsws, tab sis lub pov nees nkauj ntsuab ntawm no nws muaj ua ob vas thib thov, vas thib 15 lub ib hlis thov ib zaug, vas thib 30 lub ib hlis thov ib zaug. Ces kuv qhia rau nej tias nej yuav tsum thov hauv tshuaj kev hlub niag nkauj ntsuab txiv nraug nab peb txhiab xyoo, nej los pab nce toj nej soj nqes ham nej kav, nej pub tshem tshiab tauj ntsiab hlau, mos txwv tooj txwv hlau, nyuj kub sib ntais, nej yuav pab kom kuv noj qab ntsib kev nyob zoo, kom txhob muaj dab tsi khuab tes khuam taw, kom kuv ntsib txoj kev kaj siab. Ua tsaug. Ces yeej zoo tshaj plaws lawm na cov me phooj ywg na. Tos me ntsis na, sawv daws tos me ntsis na. Hais, nyob zoo na, sij hawm no kuv qhia rau nej hais tias kuv lub pov nees nkauj ntsuab txiv nraug nab coj kuv thiab nej sib ntsib rau saum huab saum cua no. Kuv qhia rau nej hais tias zaum no kuv yuav los nyob rau hauv kuv vaj kuv tsev yuav los saib koob sib hmoov lawm. Vim yog li cas kuv mus nyob rau tim tsev teb na, kuv ua tau ib lub tsev teb nyob deb deb, kuv ces deb deb zos ces nws tsis tshua muaj xam nyas zoo thiab tsis tshua muaj mam ntau ces kuv tsis nyob saib koob sib hmoov, ces kuv ho los nyob hauv tsev xwb ces thov sib ntsib dua. Es yog leej twg xav saib koob sib hmoov tom Messenger los yog tom Line tom no no ces hu tuaj. Nrog Sa tus npawb xov tooj los yog yeej tau ib yam nkaus thiab, los yog nyob rau hauv Zalo los yog WeChat los yeej tau, Xais los yeej tau na. Ces kuv qhia rau nej hais tias yog hais tias yus na yog yus txaus siab, yus txaus siab thov koob thov hmoov pab tiag tiag no ces yus lub siab lub ntsws dawb paug mus. Khab lam luag yog ib tug saub saib koob hmoov ces luag twb saib twb tsis leej los leej tib leej lawm. Ces kuv qhia rau nej hais tias txij no mus yog tias peb tej yam uas ua li kuv hais rau nej hais tias tsis tau nrog nej muaj leej twg yeeb ncuab yeeb ntshaw los yog tsis tau nrog nej muaj teeb meem dab tsi, ces yog yus txhob mus hais thuam rau lwm leej lwm tus. Hnub no kuv qhia txog hais rau nej hais tias qhov tseeb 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 hais txog ntawm lub xab npum nkauj zaj los yog lub mas nab rau kha tus xib qhia ntawm no, los yog hais txog yam khoom twg no ces yog peb muag rau saum huab saum cua no los peb kuj yog tus siv ua ntej na. Peb kuj yog tus siv ua ntej, nws haum rau peb cev nqaij daim tawv, haum rau peb lub ntsej lub muag, es peb siv tau ib vas thib los yog ob vas thib tiaj ntawd es peb siv peb zoo lawm tiag tiag no ces peb thiaj li los yuav coj los muag, peb mam li coj los qhia rau ib tsoom sawv daws kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug rau saum huab saum cua. Nyob rau xab maim tshiab 2021 no, txawm tias muaj kab mob corona los 2021 no nws muaj kab mob 19 los muaj ntau ntau yam, xws li nyob rau saum tsev so mus rau tsev noj fawm noj mov tej ntawd lawv twb tsis ua. Nyob rau ntawm peb ces lag luam peb Hmoob kwv tij neej tsa tsuas yog niaj hnub li hauv tob mus ua liaj ua teb tiv tshav tiv nag xwb, tsis paub mus nrhiav txog lag luam ua li. Hnub no kuv qhia tseeb rau mej hais tias yog tias leej twg txaus siab los ua lag luam rau saum huab saum cua xws li mas nab thoom kha thoom xib qhia xav npum nkaus zaj ntawm no, leej twg xav tau xav yuav kav tsij message nug Nrog Sa, Nrog Sa yeej txais tos nej txhua tus los ua tus them. Leej twg tsis tau Nrog Sa txaus siab los pab rau nej. Hnub no kuv qhia ncaj ncaj rau nej hais tias Peb ua peb yam khoom twg ces peb txhob muab peb lo lus tseeb lo lus cuav coj hais ua dog dig. Peb yeej tseem hais lo lus tseeb tseeb xwb, peb txhob muab coj los hais ua dog dig. Koj yam khoom ua tsis tau mus li na, koj yam khoom ua tsis tau mus li os no ces peb hais li no ces peb saib tsis taus peb yam khoom lawm xwb. Peb yog tus coo los los peb tseem saib tsis taus peb cov khoom thiab. Ces kuv qhia rau nej hais tias leej twg xav saib koob saib hmoov, los yog leej twg xav ua lag luam, los yog leej twg xav tau ua yam twg, hnub no kuv qhia rau nej hais tias txiv neej poj niam tub ntxhais hluas los yeej ua tau tag nrho huv tub si. Tsuas yog peb cov tub ntxhais hluas peb ho txaj muag txog ntawm peb tus kheej es tias peb tsis tshua paub los nyob laij. Ib yam li Nraug Sa Yaj qhia tseeb me rau Nraug Sa qhov laij thaum 2021 lub 2 hlis ntuj 2020 no, kuv qhia rau nej hais tias kuv Nraug Sa Yaj tau lub pov niam nkauj ntsuab thawj lub uas yog lub no, kuv yuav los saib koob hmoov thawj thawj zog rau nej nyob rau saum huab saum cua. Kuv kuj txaj txaj muag ib yam nkaus thiab, tab sis kuv yuav thov, thaum kuv yuav los nyob laij ces kuv thov zog niam nkauj ntsuab los pab kuv lawm. Ib yam li thaum kuv los nyob laij ces kuv thov niam nkauj ntsuab ces txhais tau tias niam nkauj ntsuab qev lub ncauj los qhia rau nej sawv daws xwb, tab sis nws kav kuv lub siab, nws tua kuv txoj hmoo, nws tua kuv ob txhais tes, nws los saib rau nej, nws tua kuv lub ncauj, nws los hais qhia rau nej tseeb tseeb, nws yeej qhia ncaj ncaj rau nej xwb no na yom. Ces yog tias kuv muab nws tso mus lawm, kuv muab nws tso mus lawm na yom, kuv tsis txheev nws los ces thaum kuv saib koob hmoov rau nej ces kuv txheev los ces kuv saib tau nej. Ho yog kuv tso nws mus lawm ces txawm tias kuv saib rau nej los kuv saib tsis tau, kuv tsis pom qab saib lawm no na yom. Ces vim yog li cas? Vim yog nws yog tus ntsuj duab ntsuj plig, nws los kav koj lub siab, nws los tua koj txhais tes, nws los coj koj lub ncauj mus hais xwb, nws los nrog koj tham lus, nws coj koj qev koj lub ncauj mus qhia rau nej sawv daws xwb no na yom. Ib yam li tam sim no kuv qhia rau nej hais tias leej twg tsis ntseeg, tam sim no nej tsis ntseeg tab sis kuv yeej qhia tseeb tseeb rau nej tias tsis ntev tom ntej no nej yeej yuav ntseeg mus xwb. Vim yog li cas? Vim yog hais tias qhov tseeb ntawm lub pov ces kuv yog tus siv tau tshaj plaws ua ntej zoo heev zuj zus mus tom ntej no xwb. Kuv ua tsaug rau nej, sib ntsib dua, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom rau kuv thiab los pab share rau kuv thiab los sij hawm no kuv qhia rau nej hais tias tej zaum kuv yuav los saib koob hmoov rau thaum tsaus ntuj lub 7 moos tsaus ntuj na, sib ntsib dua.